Vakaitikotikoyai ena tara koro. E sa vinaka turaga kei na marama, sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Na nomu serekali namaki ena veimataka kece sara ni vakatawa ena mataka vinaka toka ni Siga Lotulevu nidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani ni na taleitaki saka na noda serekali ena mataka vinaka nidai. Noda serekali se koya na nodrau mai veibiu e rau na veitokani vinaka, veitokani ni lekaleka mosimosi, me baleta na nona sa mai takoso na Kalou ko Tamada ena nona lewa noda bula na tamata. Noqu serekali meu sa tukuna mada na nodaru veikilai lekaleka mosimosi, kila ga na Kalou ko Tamada. Na nodaru veikilai e sega ni dua tale e kila, me vaka daru dau nanamaka. Ni sa tekivu me mosi na yagomu, tekivu mai ulumu me yaco ki yavamu. Au sega ni kila ni sa iqo ena iotioti ni gauna daru tiko kina ena nodaru loma ni vale e qaramu. Na nomu vuvale. Au sa tukuna toka ga mai isa. Ko cava mada ko sa totolotaka? Nomu mata vinaka e kila ga o ratou na noqu vuvale mai delana. Sa na mai biu koto na nodaru yalayala. Sega ni dua e lokuca rawa. Ni vo e 2 na miniti me 10 ena mataka ni Siga ni Turaga. Isa nomu icegu. Sa vakilai me sa mai oti mada. Au rawarawa vakalevu niu tagicaka se ko cei tale me na qai noqu isosomi yaga. Mataka cake mai au a raica rawa na uku ni loaloa e kila ga na kida ni mataka. Au saga me veisautaka rawa na irairai ni noqu rai ena Siga ni Turaga. Isa lai ko mate e mataqu sa votu mamaca. Iliana, o sa mai cava? Valenibula levu e Suva. Na isa sega ni rawa. Au vakavinavinaka ni ko mai tomani au tu vakalekaleka kei na bula yaga. Au sa vakanuinui vua na Kalou ko Tamada ni na solia vei iko na bula ka tarava. Ia na noda serekali ya ena yakavi mataka vinaka nidai, lekaleka sara ia na dua na veikilai mosimosi mai tinia toka na kaci ni Tamada. Kila dua na ka qo na veikilai lekaleka mosimosi vei dau mosimosi sara. Da raica yani rua na veikilai ya ra mai tinia toka na Kalou ko Tamada. Eda vakavinavinaka vua na ituvatuva ni Kalou ko Tamada ni sega vakadua ni vakacala na nona ituvatuva me nona ituvatuva tiko ga. Ia sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni. Ke ko kena dau ena buli serekali, ko la vakamatau biuta mai na neitou Facebook page Messenger. Rawa ni daru na rai tale tiko ga kina na ivolamata. Isa, vakilai lekaleka mosimosi. Tolu wale ga na vula. Sa kaci tale na Kalou ko Tamada. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni, sa maci kemuni mai biuta mai nomuni veinanumi. Vakatawa serekali namaki, Viti FM, Amica qai Aci. Dau veiqaravi, Baby Shark me. Sa bula. totoka na kena yau na italanoa ni bilibili. Wase ni yau ni veiqaravi qo na vakatawa. Da donumaka tiko na noda veirai toka ni vola mada na serekali. Warai sara ni na balavu sara, e. Ena noda serekali da sa rogoca oti. Na kena sere qo Solo, ko mai totoya na italanoa ni bilibili. Ena mataka vinaka ni siga Lotulevu edai. Simeone Ratuwai, bula vinaka, kalougata na qaravi tavi na itasa vakanuinui vinaka tu yani. Elesi Tinai Tukana. Kere na sere taro qo qai vata ga vei kiratou mai Waikiki. Vakabibi ga vei iratou na UNICEF office. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena mataka vinaka. Loloma tu yani vei iratou mai na ni Vaturua na Kelo mai Tailevu. Taniela Dau, vakabibi tale vei Isa, mai na dela ni Veinuku mai Sinai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara liga ni wau na mataisau. O ni veiqaravi saka tiko ena mataka vinaka edaidai. Meme Rokomoce, yadra vinaka. Ei, Matauri mai UK, bula, bula, yadra vinaka. Namaka mai na nomu bus ride, na donu gona lekaleka ga qo. Tevu na sere qai buto draiva.